ngasi nungthil da phong gi ba sephong sing da gi Manipur Circle News na myam da pawdam jari ahan mada pawnil khon pawche da gi lakachari kokomi na ko ba pung ni funipal ge general strike makha chathari general strike manungda lakpa central force gi garida ngasi su Manipur kangleipak thajinduna chalanki ukhul da pangthok liba siroi lili festival hawdok gi paw lawna ba chatkhiba pawmi singna tongba Manipur state transport ki bus dagi Manipur haina thaba wahi mathat ankhibagi mayokta kokomi na kawgiba pungni funipal gi general strike makha chathari general strike asina maram oiraga state asigi mausa gi punsida sauna saitheng piri tha asigi kunda golta bida thokiba thodok adugi matang da governor in council amadi governor Ajoy Kumar Bala masana miyam da lale haijaga da bani amasung chief secretary security advisor amadi DGP pungni funipan gi manung da pham thadok da bani haiba demand tawduna general strike asi haukiba tang kunma thoi gi ahing nongyai dagi chathagi bani general strike asi na maram oiraga khoiramban kaithel yauna tampaki tongan tongan ba mafam singda leiriba kaithel singda laloletik ki lepli lambi da lanai gari khras natana interstate amadi inter district gari sing senadri tampak mafam singda leiba school college yauna lanai loisang sing thong hangnadri oil pump sing hangna khide lenga ke tongan tongan ba office sing da employees sing lakpa ge sang namely ban sawat pa sing na state asi ke tongan tongan ba lambi sing da thorak tuna lambi da lakpa myam thingduna halan ki tongan tongan ba mafam sing da masing yam laba security force sing deploy tawduna pam da ba thodok sing thoktana ba gi damakta akan ba section thawrang lokhatli chathari ba general strike asina central force na tongduna lakpa garida ngarang da gi hauna Manipur kangleipak haiba wahi thaduna thietpagi thaudang ngasisu ngarangom army gi gari singda Manipur kangleipak haina wahi thaduna chalanki amarom da general strike chathara basu ukhrulda chathari basroi lili festival yengba chatpasing amadi emergency service ki oinadi general strike asina komthokli